Pues kunanqa cristiano canapajos vocación nioj me casanchis. Imanchi palabra vocación maimanta hamon. Imatan significan chi palabra castellano manta quechua iman somami. Significa mi quechuapi Dios paj wahakuyni, wahayni. Huknipaq nashawanchis kankunan kankichis wahasqa. Waykikuna panaykuna cristiano kunaka wahasqan kashanchis kay mundupi comunlla kawsayninchimanta cristiano kawsayman. Qawrichis kay pachapiqa runaqa maqanakun. Qawrichis kay pachapiqa runaqa k'aminakun. Dañanakun sunqunkuta. Kay pachapiqa imapas kashan wasipipas bullalla. Kay pachapiqa huchalla kashan. Pero chimanta Dios wahashawanchis kankunaq vocacionnikichasqa kaymi nispa. Chay chamanta qhipachanmanta wayqi Ruperto ñawinchaypayku imas nuqanchis cristianokuna hina kawsaypi vocacionninchis kashan. Qhawarichis San Pablo chayta rimashawanchis. San Pabloqa cárcelpi chay rato kashan rimashawaspanchis. Cárcelpi wisq'asqa kashan. Imamanta cristiano kayninta nuqanchis hina predicaqtin paykunata paytaqa cárcelman wisq'arapuranku. Pero ashwanpas pay niwashanchis nuqanchisqa vocacionninchis kashami. Imanchay vocación kasqa Dios paj wahakuyni. Dios paj wahayni. Imaman wajas kasqanchis hermano Ruperto. A ver, ñawinchaman chaymanta vocación nishanchimanta. Sean humildes y amables. Ahí está, qhawari nuqanchis kananchis kay pachapiqa mana saltapakuqllañachu, mana maqanakuqllañachu. Imatapas nirwanchis, ay chay runaqa chanata nirwan nispallañachu manan. Imina kananchis, humilde, Y amables. amable, chaymanta imainan kasqa hermano. Sean comprensivos. Qhawari, munakuq kaychis, comprendenakuychis nispa nishan. Y soportanakuychistaq nispa. Hay veces mana nuqanchis imatapas k'aminarqunsiqa ya está, manaña napanakapunchinachu. Ya está, huk ñawwan qhawapchanas, mana rikuq churakapunchichu kallipipis. Ajna hay veces kanchis maqanakuspanchis, chaymi nishawanchis soportanakuychis. Con amor, munakuywan nispa niwashanchis. Chaymansi wahasqa kashanchis wayqiykuna panaykuna. Chay wasipi nuqanchis practicananchis chayta. Humilde, imataq humilde kayri. Mana huk nisqanku hinapas tonto hinapas taqchu kasnanchis, comunallanchis taqchu. Nuqa humilde ganas pachu mana chinatachu, no? Chanillanta imatapas momentumpi imatapas rimananchis. Chaypaqqa mana sapachillanchis atisunmanchu. Dios taytanchismanta mañaykuspas atisunman. Qhawari a ver kunanqa ñawinchami versículo 3 tañata. Mantengan entre ustedes lazos de paz y permanezcan unidos en el mismo espíritu. Taq kawsayllapipuni nispa. Chaymantataq huñullapuni kashaychis nispa. Huñulla. Imina nuqanchis kunan huñuykunchis aqna huñulla kashananchis. Pazllapi tranquilulla. Wayqiypanay nuqa chaymana ima. Imata nuqanchis kay pachapi yanqa huchatarispa kananchis. Nima 100 años tapas nuqanchis pachaq watatapas kawsasunñachu. Abuelonskunacha kawsasharan. Kunanqa manañama kawsanspañachu. Qhawar tiempopas pisillaña nuqanchispaq kasyan, pero ashwanpas chaypi huchatarishanchis. Terrenomanta maqanaykushanchis, imachamanta maqanaykushanchis, manachu más bien pazpi nisqan hina taytanchispaq hina kawsakusunman. Chayta invitawashanchis, chaytan wahashawanchis. Eso es nuestra vocación. Cristiano hina kay pachapi kawsayninchis. Parroquiapipas kushkalla purinanchis kashan. Qhawarichis parroquiaman kunaykurusunchis. Ñawinchami siguiente hermano. 4. Un solo cuerpo y un mismo espíritu. Pues ustedes han sido llamados a una misma vocación y una misma esperanza. Un solo Señor, una sola fe, un solo bautismo. Hukllapunin Señor paz. Chaypa huk ejemplo churachawanchis. Hukllan iñiypas nispa. Chirayku waykuna panaykuna kunan punchikunapas mana huklarukunaman puriykachasunmanchu comuntaqa. Huklapunia iñiñinchisqa. Mana nuqanchis nisunmanchu kaypiqa a ver, huñukunanchis sabadompin, huklarupetaq domingo nispa aqnata. Hay veces pantachinakun, mi mana huk iñiykunak kunan punchikunak lluqsiramunya. Pero ashwanpas chaypi nishanchis hukllan nispa nishanchis. Huk iglesiakunapas kunan nirwasunman, invitawasunman nuqanchis haku iglesiayman nispa. Pero manaya chinachu, ishki iñiychu. Ashwanpas huk iñiyllaya, chita niwashanchis. Hukllan Diospas, hukllan iñiypas, sichu riki kunan ishkimat aqarakapsunman chayqa, ñaya kanña chaypi conflicto. Ñaya chaypi maqanakuy kanña, ñaya chaypi qhawanakuy kanña. Pero ashwanpas sichus hukllapiña kawsanchis chayqa soportanakunchis, hay veces mana soportanakuyta echanchis nuqanchis. Y minas chis soportanakuyri, a pesar que nuqanchis maniki imatapas rik runamasinchis ruwamashanchis, nuqanchis chaypiya Dios manta mañakuspa kawsananchis paywan. Entendionanchis, comprendionanchis. Aqnapunitaq runaqa wayqiypanay nisqay hinapas kay pachapiqa mana angelkunapastaq tiyashanchis. Mana nuqanchisqa
mana huchallaqñachu manalla imallatapis mana ruarunchis ashamus ruanchis chaypisha comprendinakuspa noqanchis tiyashananchis kanman. Entonces chayta warkuna niwashanchis huk iñilla chaymantaqa imanasqan Un bautismo. huk bautismulla chaypipas bautismumantapis rimashawan chaypin iglesianchis niwanchis bautismoqa hukllapunin nispa manan ishki kinsa bautizo kanmanchu wakinkunaqa hasta challpurakamshankuña mayukunapi manan kayqa bautismiqa valeranchu nispa imaymanata rimaspa. Entonces warkuna panaykuna chayqa Dios taytanchikwanpas pukllashaswanman hinaykaman. Cada uno de nosotros ha recibido su talento de Cristo. Y Cristo es quien fijó la medida de sus dones para cada uno. Waykuna panaykuna sapankanchismi nuqanchis iglesiapiqa Diosninchis Juanchis wakinta tukaqta takiqta predikaqta wayk'uqta a veces kibipskuna mana waykukuspaqa mana mikuspaq kasumanchu riki. Pero wakinqa chaypaq kashllantaq waqasqa. Wakinqa tukaqpaqñataq, wakinqa animaqpaqñataq, wakinqa allin kawsaypi kananpaqñataq. Riki llapanchis kashanchis nuqanchis imimana don niyuq imimana Diosninchis regalota talentota qawan.